YouTube-канал «Алимы Шамильского района» представляет. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم, абураб Аллагьасул салам лъеги, хириял диналъул вацалги яцалги кинав нужеда. Аллагьасул тӀаса ин гьечӀеб салам нилъ киназдаго лъеги. Аллагьас гьаб мажлисги нилъер чӀахӀиял чагӀазул даража-макъам цӀикӀкӀиналъе, нилъ нухда тӀоритӀулел, нилъер устарзабазе, чӀаго ругел, нилъеда аскӀор ругел, нилъер шейхзабазе сахлъиялъе сабаблъунги бугеб, нилъер аза-азар церехун арал квешал мажлисал чуриялъе сабаблъунги бугеб, нилъеда хӀакъаб жо хӀакъаблъун бихьиялъе сабаблъун бугеб мажлислъун Аллагьас гьабеги. Хириял диналъул вацалги яцалги, гьаб бакӀ буго ГӀабдуррахӀман-хӀажи къуддиса сирругьу гьаб мажлис гьабиялъе сабаблъунги ккарав, гьаб бакӀалда гьабщинаб хӀалтӀи гьабиялъеги сабаблъун ккарав, гьабщинаб хӀалтӀи жиндир баракалдалъунги лъугьарав ГӀабдуррахӀман-хӀажи къуддиса сирругьуяс жаниги вукӀарав, гӀемерал муридзабиги жани къабул гьабураб, ХӀасан-афанди къуддиса сирругьу, МухӀаммадул ЯгӀсуби къуддиса сирругьу, СагӀаду-хӀажи Бакълъухъа къуддиса сирругьу, ХӀусенил МухӀаммад-афанди, ХӀумайд-афанди, ХӀамзат-афанди, ясде гӀунтӀунги киналниги чӀахӀиял чагӀиги жани хьвадараб, гьезие таважжугьги гьабураб, гьел битӀараб нухдаги иршад гьабураб бакӀ буго ГӀабдуррахӀман-хӀажи къуддиса сирругьуясул, Аллагьас гьесул даража-макъамги цӀикӀкӀинабеги, гьесда хадур ругел ирсилал жакъа нилъ тӀоритӀулезулги даража-макъамги цӀикӀкӀинабеги, гьезул баракатги нилъеда тӀаса унгеги, гьел рокьулездасан, гьел лъалездасан, гьезул къимат-къадру лъалездасан Аллагьас нилъ гьареги. ГӀабдуррахӀман-хӀажи къуддиса сирругьу вукӀана ГӀасаб Эзерил ГьитӀина МухӀаммадил абулев чиясул. ВукӀун вуго ГьитӀина МухӀаммадилан вас, гьесул лъималазул цояв, гьев ГьитӀина МухӀаммадил вас вуго ГӀабдуррахӀман-хӀажи къуддиса сирругьу, ЦӀоралдеги ун, ЦӀоралда жидерго магӀишаталъ бетӀер бахъиялъе эменгин цадахъ доре арал вацалги ГӀабдуррахӀман-хӀажиги къуддиса сирругьу. ЦӀоралде араб бакӀалда дора жидерго бетӀер бахъиялъ ун дора ругел заманалъ ГӀасав вукӀун вуго ГьитӀина МухӀаммад Дибирил абун, кӀудияв гӀалимчи ХӀумайдил ГӀасавил абун, ШугӀайб-афандияс Къалаидул Жавагьиралдаги хъван буго, нафсалда цӀакъ малъарав дав ХӀумайдил ГӀасавил абун. Гьев вукӀун вуго Рочиса Мама Дибирасул иршадалда вугев, гьесул мурид вукӀун вуго. Гьев ГьитӀина МухӀаммад Дибирас абулеб буго ГӀабдуррахӀман-хӀажиясда. Гьев ГӀабдуррахӀман-хӀажиясул гӀелмуялъул устарги вукӀана гьев ГьитӀина МухӀаммад Дибир. ГьитӀина МухӀаммад Дибирас абулеб буго гъосда: «Ле, дир вас, дур гӀелмуги буго, мун гӀолохъанчиги вуго, Аллагьас дуе гӀелмуги кьун буго, амма дуда лъайха, дуе гӀелмуялъ щибго пайда гьабизе гьечӀо, гьаб тӀарикъатил абураб жо гьечӀонани, мун ЦӀоралда вугелъул, дора руго хӀакъикъияб тӀарикъаталъул, хӀакъикъияб тӀарикъаталъул иршадалъул агьлу, гьелги дуца ралагье, гьезухъе мунги а, гьездаса мунги хӀалтӀи, гьездаса мун хӀалтӀичӀонани дуе гьеб гӀелмуялъ кигӀан гьитӀинабги пайда гьабизе гьечӀо». Гьеб жиндил гӀелмуялъул устарас абураб жоялда нахъги вилълъун, эс цӀехолеб буго добаса ГӀубедил МахӀмуд-афанди, къуддиса сирругьу, вугев заман, МахӀмуд-афандиясухъе ине къасдалда вукӀаго, Казаналде ссылкаялъ туснахъ гьавун витӀун МахӀмуд-афандигин, гьев кколев вуго Жабраил-афандиясухъе, къуддиса сирругьу, Жабраил-афандияс тарбияги гьабун, Жабраил-афандиясухъе хьвадизеги хьвадун, Жабраил-афандияс битӀараб нухдаги тӀовитӀун, ГӀабдуррахӀман-хӀажи тӀадвуссунев вуго Дагъистаналде халкъ иршад гьабизе. ГӀабдуррахӀман-хӀажиясул жакъа нилъеца гьаб бакӀалда, гьаб мажлисалда бицине буго, ГӀабдуррахӀман-хӀажиясдасан байбихьун, киналниги устарзабазул рукӀа-рахъинги, гьезул тӀабаигӀалги, гьезул гӀелмуги, гьезул гӀелмуялда рекъараб гӀамалги, гьезул хьвада-чӀвадиги, гьез исламалъе гьабураб хӀалтӀиги, гьезул исламалдехунги, аварагасдехунги, Аллагьасул диналдехун букӀараб рокьиги, гьелъул хӀакъалъулъ бицине буго. Аллагьас Къуръаналда абулев: «بسم الله الرحمن الرحيم», гъоб бициналъе гӀелаги: «نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين». Дица нужее бицине бугил абулев вуго аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Аллагьу ТагӀалаяс берцинал къисаби, дица дуй гьаб Къуръаналда жаниб вахӀюги гьабун, бицине буго дуй лъикӀал къисаби, мун цеве, хӀакълъунго мун вукӀанила элдаса цеве, гьел къисабиги, гьел лъикӀал чагӀазул, аварагзабазул, цересел аварагзабазул бицинелде цебе аварагасде хитӀабги гьабун Аллагьу ТагӀалаяс Къуръаналда абулеб буго, мун элда цеве эзул рукӀа-рахъинги лъаларев, элдаса гъапулав мун вукӀаралъулилан, Аллагьасул каламалда нахъги рилълъун, жакъа нилъеца гьаб бакӀалда киналниги ГӀабдурахӀман ХӀасан байбихьун рукӀарал чагӀазул бицине буго, Аллагьас гьезул даража-макъамги цӀикӀкӀинабеги, гьезул баракатги щвезабеги. ГӀабдурахӀман ХӀажияс, къуддиса сирругьу, ХӀасан афандияс хъвалеб буго, жинда бицанила жиндир гӀелмуялъул устар ГӀасаса ШагӀбанил МухӀаммад абун, ГӀабдурахӀман ХӀажиясул вацгӀал вукӀана, Жабраил афандиясухъеги арав, Жабраил афандиясданго хӀалтӀарав ШагӀбанил МухӀаммад, ГӀабдурахӀман ХӀажиясул вацгӀал, эс бицанила жинда. Дун вукӀана ГӀабдурахӀман ХӀажиясда цадахъ Жабраил афандиясухъе ун. Ниж устарасда хадуб как балеб мехалъ, салам кьун бахъарабго, Жабраил афандияс дида абуна: «Мун какилъ хӀузуралда чӀечӀого вукӀиналъ, дур рекӀелъе лъан дир рекӀелъе бачӀараб къасават жеги нахъе унеб гьечӀо. ТӀоцебесеб кӀиго ракагӀат дуца хӀузуралда бана, гьединго хадусебги хӀузуралда бан букӀарабани, дуй мун макъамалде щвелаан», – абун абуна. Дир рекӀелъе устар ваккиялъулги хӀикматила абун ШагӀбанил МухӀаммадица ХӀасан устарасда бицараб жоялдасан буго. ХӀасан афандияс хъвалеб буго, къуддиса сирругьу, ГӀасаса ГӀабдурахӀман ХӀажиясул мурид Къура МухӀаммад ХӀажияс бицанила жинда, ГӀабдурахӀман ХӀажигун цадахъ Жабраил афандиясухъе араб мехалъ, жив вукӀанила гьесда дандбитӀун хӀузуралда, Жабраил афандияс ГӀабдурахӀман ХӀажиясда абуна: «Дуца щай абуларев гьав чиясда мун хӀузуралда вукӀаян?» ГӀабдурахӀман ХӀажияс абулеб буго Жабраил афандиясда: «Я дир устар, гьев гъапулав чи вуго, хӀузуралда вукӀунароян». Жабраил афандияс абулеб буго: «Гьесда ракӀалда кколеб батанани, дун жинца тараб бакӀалда гьанив гурони вукӀунарилан, гьесда лъай дун гьев кив вугониги, щиб жинца гьабулеб бугониги, гьесда аскӀов вукӀин, жакъа диде вихьулев гӀадин кив вукӀаниги, вихьула гьев дида аскӀов вугев гӀадин, гьелъ кидаго хӀузуралда Аллагь ракӀалда ккун вукӀине кколеблъи лъай дудаян». ХӀасан афанди, къуддиса сирругьуяс, жеги бицунеб буго: «Дир устар ГӀабдурахӀман ХӀажияс бицана, МахӀмуд афандияс жинда малъарабщинаб жо жинца дуда малъулеб бугилан абуна Жабраил афандияс жинда. Элдаса тӀадехун сулукалъул дида МахӀмуд афандияс малъараб жо дица дуда малъулеб буго, элдаса тӀадехун лъалев чи ватанани, валагье, гьесда аскӀовги ун гьевги тӀалаб гьабе, гьесдасан дуйго тӀадехун макъамги тӀалаб гьабе», – абун абунила жинда Жабраил афандияс. Гьесул амруялда нахъги вилълъун, жинца гӀемераб бакӀалда цӀеханила, амма хъвалеб буго ХӀасан устарас, дир устар ЗулжанахӀайнияс абулеб букӀанин, жу хӀежалде унеб мехалъ киса-кибего цӀеханин жинца, дун кив щвананиги цӀехараб мехалъ, Маккаялда щвезегӀанги, Истамбулалда жинда кӀудияв къутӀбу АхӀмад Зияуддинил Гамашханавиясул маъзун вугилан рагӀун, гьесухъе анин жив, эвги живго вугев муракъабалдаги ватун, гьенисан цеве Маккаялда вилълъана, Маккаялда МухӀаммад ГӀабдугьуясухъеги щун, гьесги абулеб буго, жинда тӀокӀаб тӀадехун макъам малъун гьечӀо. Гьелдаса хадуб жеги дида дун ине бакӀ лъалищил абураб мехалъ, Мадинаялда вуго мужаддидияб тӀарикъаталъул шейхиланги абун, Мадинаялде щвелелде щвараб мехалъ гъов херав гӀажизав чиги ватун. Гъос, херав гӀажизав чиги ватун, гъосдасан тӀокӀаб жо босизе ресги батичӀого, гьеб къагӀидаялъ унев вуго ГӀабдурахӀман ХӀажи хӀежалде щун, тӀоцебесеб хӀежалде арав заман буго гъосул. Цоги ГӀабдурахӀман ХӀажи, къуддиса сирругьу, ЦӀоралдасан тӀадвуссун ГӀасай вачӀараб заманалъ тӀоцебе гӀемерал гӀалимзабиги ругеб, Дагъистаналда МухӀаммадул Ярагъиясдасан хадуб бачӀараб, Шамил имамасда къокълъун гьоркьоб заманалъ Дагъистаналда букӀичӀеб тӀарикъат кӀиазе ГӀабдурахӀман ХӀажияс чамалиго соналъ гьоркьоб Дагъистаналда букӀичӀеб тӀарикъат кӀиазе ГӀабдурахӀман ХӀажи, къуддиса сирругьуяс, тӀоцебе Дагъистаналде бачӀараб мехалъ, ГӀасав вачӀарав чи кинавниги гӀалимзаби дандеги рахъунел рукӀун, балъго цо ГӀабдуллал ГьитӀинав МухӀаммадил абулев чиясул рокъой данде ракӀарун хатмуги гьабулеб букӀун буго, балъго цо дагьал муридзабиги рукӀун руго. Цо ХӀасанилазул ГьитӀинав МухӀаммадил абурав гӀалимчи вукӀун ГӀасаб дибир. Гьев вачӀун вуго гьев ГӀабдуллал ГьитӀинав МухӀаммадихъе, гьев кӀудияв махул къебед вукӀун, гьев жиндир рокъов хатму гьабулев вукӀарав чияс гъов дибирасе махул хӀалтӀи гьабун букӀун, гъов кваназе ахӀизе гъосухъе вачӀараб заманаялъ, Хъизамалъ абулев гъосда, ГьитӀинав МухӀаммад гьабсагӀат вачӀине гьечӀойилан абун. Гъов вачӀинегӀан къватӀичӀарав чиясда цо зикриялъул гӀадин зигараб рагӀулеб буго асда, гьав росдал дибирасда. Цо заманалдасан къватӀир рачӀунел руго гъол рокъосан, гьанже нахъаги буго доб жаниб гордоги гьечӀеб, тӀохтӀасангун жаниб канлъиги бихьулареб хӀужра буго гьев ГӀабдулла ГьитӀинав МухӀаммадил. Гьеб бакӀалдаса къватӀир рачӀунеб мехалъ, гьаб дибирас абулеб буго, ле, нужеца щиб жо гьаниб гьабулеб жойилан абун. Гъол ГӀабдурахӀман-хӀажияс абулеб буго, накъшубандияб тӀарикъаталъул букӀуна гьадинаб жо, хатмуйилан жо букӀуна, гьеб жо букӀана нижеца гьабулеб. Ва гьеб жо нужеца балъго щайха гьабулебилан абун буго ХӀасанилазул ГьитӀинав МухӀаммадил абураб дибирас. ГӀадамал киналго гӀалимзабиги данде рахъун ругелъул, балъго гьабулеб букӀанин абураб мехалъ, жакъа къоялдаса нахъе нужеца гьеб тӀатун гьабизе бугойилан абун буго дибирас, гьеб къоялдаса нахъе хатмуги тӀатун гьабун буго. Гьеб къоялдаса нахъе гӀемерал муридзабиги гӀасасан байбихьун, рачӀинеги байбихьун буго, киналниги данде рукӀарал чагӀиги. Гьеб дибирас абураб жоялъги, жудадаго Аллагьас бичӀчӀи кьунги, гьеб ГӀабдурахӀман-хӀажиясе мукӀурлъунги, гьесда нахърилълъунги руго. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в Ютубе.